Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, hás gorí masalila Rohingya musolmanoré dilor sáñti dua. Ji, añí Mistar Muhammad Sharif Arkani, Rohingya Muslim, Daily Star or hóbor. Rohingyar muckilotor mamlar mutalek United Nations or official de asé, órottakkar official de asé, Bangladecót sófor goríbo, Rohingyar hálotoré saitó zaibolla. Tin zon órottakkar UN or official boro Bangladecót sófor goríbo, zibá niki Epril macór 24 tarikót de 26 tarikór dormiyanor mazé, zen niki hás gorí hoitó sailé Rohingya refugee ókkol, ziín niki Bangladecór zomin Cox's Bazar kemfor modé sáhara loidé ítararé modot goríbo, ar de asé tarár hálotoré saitó zaibo, ar tarár zendilla gorá foré endilla support gorí zaibo de híyanor de asé tin zon órottakkar UN or official or Daily Star or hóboror modé hoiyé. Aró yián hoódde hondilla, endilla UN or torfóttun de asé elan goijjé de, endilla United Nations High Commissioner for Refugee, UNHCR or Mistar Filippo Grandi, yar bade Director General International Organization Immigration, zibá niki IOM, Antonio Vitorino, United Nations Secretary General for Humanitarian Affairs Emergency Relief Coordinator Mark Lowcock de asé zaibo de híyanor statement or modé de asé aziya hóboror modé hoiyé. Rohingyar dafuri gorí de asé órottakkar UN or official tin zon Epril macór 24 tarik de 26 tarikór dormiyanor modé furafuri Rohingyar hálotoré saitó zaibo Bangladecót. Aró yián pec goijjé Rohingya koumor moslar mutalek endilla de asé Bangladecór cóor Dhaka modé uggwá de asé delegation dhai de asé mocuwara goríbo. Endilla de asé Bangladecór kessú senior official ókkol loi, zibá modé naki de asé boithókor modé Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina tákibo házirot. Yar bade de Bangladecór Foreign Minister AK Doctor Abdul Momen de asé tákibo. Zen niki héndilla international community de asé Rohingya koumoré de asé abbar Rohingyar muckilotor mamlar uore de asé Bangladecóre keéngorí modot goríbo. Zen niki Rohingyar mamlar hól óde héndilla kisímor torika loi de asé modot goríbo de híyanor mutalek de asé boithók de asé gorá zaibo, zen niki boro boro Bangladecór de asé leader ókkol de asé camil tákibo, zibá niki Bangladecór Prime Minister de asé meeting ibár modé de asé házir tákibo. Ar de asé delegation dhai híba de asé sófor goríbo Bangladecór zomin Cox's Bazarot zai bade de asé héçe Rohingya refugee ókkol loi dol óibo, Rohingya refugee de asé dukko cúkkor kaháni fusár loibo, ar Rohingya koumoré de asé hon torika loi de asé modot goríbo, ar Rohingya koumor zibá niki muúntu hálot aiyé de zóror boiyaror tuánor hálotor mutalek hon torika loi de asé Rohingyalla koumolla de asé endilla de asé hána háiddo modot keéngorí taráre sáhara dibo, hon torika loi rakíbo, ar taráre hondilla zaga rakíbo, ar taráre de asé hon torika loi de asé taráre safety gorí rakí faribó, híyanor mutalek de asé solla mocuwara goríbo. Ar Rohingya refugee loi de asé dhai ibá de asé dol óibo de yíanor de asé UN or official or tin zonor Bangladecót sófor goríbo de héçe de asé statement or modé de asé hóboror modé lekí de híyano zana giyé. Rohingya musolmanoré Bangladecóttu Borma dibo yíanor mutalek ar Bangladecór zominor muúntu baric aiyé de ibár modé keéngorí taráre safety gorí rakíbo yíanor mutalek de asé beci diyan di zaibo de híyanor yó zana giyé. Se yián aró pec goijjé. Tin zon órottakkar UN or official de asé boro sófor goríbo de héçe UNHCR or zimmadar Mistar Filippo Grandi, yar bade de asé zibá niki International Organization Immigration, IOM or Antonio Vitorino, United Nations Secretary General zibá niki insaniyotor modot goríya Mark Lowcock, ibá de asé zaibo de híyanor statement or modé pec goijjé de híyano zana giyé. Aró yián hoódde hondilla Rohingya refugee loi de asé UN or official boro boro tin zon de asé dol óibo, ziín niki hás gorí tarálla de asé ham gorér, hás gorí endilla UNHCR de Bangladecót ziín niki register goijjé de, registration goijjé de Rohingya koumoré de asé taráre hon torika loi modot gorér, tará de asé hon torika loi de asé identity card diya giyé, ar Rohingya koumoré hon torika loi modot far, taráre de asé hondilla gorí hefazot gorí rakér, ar taráre de asé Borma, Bangladecóttu Borma loi zaibo de hon torika loi loi zaibo, hon torika tarár demand loi zaibo, híyanor mutalek de asé tará loi de asé dol óibo, fusár loibo, Rohingya koume hondilla sar, Rohingya koume hondilla loi zaibo de Bangladecóttu Bormat nizor hók loi híyanor mutalek tará loi de asé solla mocuwara biyasana goríbo. Ar de asé Bangladecór Bangladecór zobin dase Koksbazar kempor mazé sófor goríbou de héçe dase hás gorí taráre dase lagatar dase mozbut gorí international baár decór dase modot gorí zaibou doro gorí, ziín niki insaniyotor modot hás gorí Rohingyar muckilotor mamela dase hól óde héndilla gorí dase diyan dibolla dase mamela yían de takid gorí zaiba thaim loi. Ar Rohingya koum dase ziín niki nizor woton Arkan Rakhine State or tará nizor monca maile tarár hók loi tará dase loi za foribó hoi dase yíanor mutalik dase modot gorí zaibo furafuri. Ziín niki Rohingya koumore háli háte tará dase nizor Bangladecóttu Borma háli háte zaito no dibo, nizor zendilla Rohingya koume zendilla demand gorer héndilla furafuri gorí dibolla furafuri dase international dase modot gorí zaibo de yíanor dase. Ór takkar dase tin zon United Nations official or dase sófor goríbo de héçe dase taráttu dase hotágan hoibó de yíanor yó zana giyé. Ar Rohingya koumolla dase beca beci gorí kucíc gorí zaibo Bangladecór hókumot loi, UNHCR loi, ar United Nations dase zendilla modot gorá fore héndilla gorí Rohingya koumolla diyan di zaibo buli hoi dase Daily Star or hóbor mazé hoiyé de yíano zana giyé. Anadolu Agency World News or hóbor. Turkey President Recep Tayyip Erdogan or torfóttun dase hás gorí mozlum Rohingya ziín niki Bormar hókumotor zulumor cíkar boni giyé goi ar cíkarot fori giyé goi. Kessú Rohingya basi asé, ziín niki Arkan Rakhine State buli hoó Bormar mazé. Uggwá Turkir dase agency dase kúlibo, ziín niki Arkanor Rakhine State or ziín niki Ekkefor cóor ziín niki Sittwe mazé dase ekkán hospital kúla zaibo. Turkir torfóttun kessú mozlum Rohingyar maa boinain gura fuain elaj gorí faribólla. Turkir dase state run or torfóttun dase modot goríbo, agency torfóttun dase ekkán Arkanot Rakhine State or mazé hospital kúla zaibo. Ziín niki hás gorí Rohingya musolman óite saile, ziín niki endilla Pocima side ot Rohingya ókkol ziín niki ehón asé nizor góror mazé kessú refugee, ar hítaralla mutalik dase hospital kúla zaibo hoi Sombar thaim or mazé dase hotágan hoó. Ziín niki Arkan cóor Sittwe Ekkefor mazé hospital gán kúla zaibo, ziín niki Arkanor cóor. Ar dase ziín niki gura mikká dase, ziín niki Rohingyar fuain ókkol dase elaj gorí faribólla. Anadolu Agency World News or mazé dase yían pec gorí de hondilla, endilla dase tará dase hom mikká eriya maa ókkol gura fuain dóre, ziín niki endilla beci beram loi elaj loi duk fadde. Ar hítará dase elaj gorí faribólla, dabai ocúd gorí faribólla Turkish International Cooperation Development Agency torfóttun dase hospital gán kúla zaibo, ar hospital or mazé dase elaj gorá zaibo hoi hóbor or mazé hoiyé. Ar dase hás gorí Rohingyar dase, mozlum Rohingya ókkolor dase, Turkir torfóttun dase, endilla aramiyotor babote dabai ocúd dase elaj gorá zaibo. Ziín niki hár uggwá ére hone dase Rohingya musolman ók, yátoba oinno Mog ók, ziín niki ethnic hár uggwá dormor Hindu, Mog, musolman beggúne dase elaj gorí faribólla zaibo buli hoi dase agency torfóttun dase hotá ude dase Rohingya musolmanor no, Mogor yó, Hindur yó, Dumor yó, Berator yó, Bútor yó dase beggúne dase ki gorí faribo? All ethnic hoiyé. Dase beggúne dase elaj gorí faribo hoi saddiriya. Dase ar hás gorí dase endilla Turkir President Recep Tayyip Erdogan or hókumotor torfóttun dase arekkán pec gorí, ziín niki Rohingya koumor dase hon torika loi zulum goijjé ar Rohingyar uore ki soille yían dase hoór. United Nations dase hoó de hondilla Rohingya hoó de íba dase duniyar mazé beci zulum háiya koum. Endilla dase hás gorí hoité saile 2012 mazé dase endilla dozen dozen dase manúic ókkol mari félaiye, zibá niki endilla duniyat koumor uore maramari de híbar mazé. Yar bade dase endilla Amnesty International or torfóttun dase report mutabek zana za de endilla 7.5 lakor uore foijjonto Rohingya refugee, beci cá dase maiyafuain ar dase gurafuain Bormare koros gorí Bangladecót giyé goi, zibá niki 2017 August macor thaimor mazé Rohingya minority r uore Bormar hókumote zulum goijjé de héçe dase 7.5 lakor uore foijjonto dase Rohingya musolman giyé goi, zibá niki 2017 mazé bas. Aró yían hoó de hondilla, August macor 25 tarik 2017 mazé endilla manúic maijjé de héçe dase 1,04,000 foijjonto dase manúic mari félaiye, zibá niki Arkan, Bormar mazé mari félaiye de yían zana giyé. Ziyánore niki dase Ontario International Development Agency, zibá niki OIDA. Endilla dase 34,000 foijjonto Rohingyar gura gura manúic ókkole dóri dóri mazé unet mala diyé. Endilla dase 1,14,000 uore foijjonto dase Rohingyare dase mara dara goijjé. Ziyán niki óde OIDA, Ontario International Development Agency torfóttun dase pec goijjé. Ziyánore niki dase héndilla Rohingya ókkolore dase beca beci dase mara dara goijjé, dase zur gorí beci beci zulum ókkol goijjé deriya. Yar bade dase endilla 18,000 uore foijjonto dase Rohingyar maiyafuain, biyata abiyata maiyafuain dóre Bormar hókumote military ókkole dase zulum goijjé, burai goijjé, rape goijjé. 1,15,000 uore foijjonto Rohingya ókkolore dase gór duar ókkol zali félaiye. Endilla dase 1,13,000 uore foijjonto dase gór ókkol dase baki accíl, ine dase báñgi suri dase nisso nabud gorí félaiye de híyano bútore zanaiye, ziyán niki Anadolu Agency World News or modde. Endilla United Nation ottún dase endilla sobut asé de hondilla, Ruáinggare de asé maiyafuain, abiyata biyata maiyafuaindóre de becá beci de asé zulum goijjé, ar maiyafuaindóre kún goijjé, manúicoré de asé kotol goijjé. Endilla de asé dudór bacca, gura fura fuain ókkolé de becá beci zulumor sáte mara dara goijjé. Zeén niki dile bordac no óiye de héndilla kisimor gorí de asé Borma hókumote de asé, mane dil hóraf gorí de asé zulum goijjé buli hoói de asé United Nation ottún de asé hás gorí report or modé asé. United Nation investigator taakid gorí hoódde hondilla, Bormar bútore de asé hás gorí insaniyotor hélafor bara, ódor bara kisimor zulum óiye buli hoói de asé, duniyabi insaniyot hakikot ókkore abas dóiye, ókkole de asé abas dóiye de híyanore zana. Incállah de asé hás gorí Turkittún de asé ankorib hañsé hañsé de asé ehón, ziyán niki Arkanor cóor Rakhine State Sittwe camp or modé de asé hospital kúla zaibo. Ruáinggare de asé maa boin, añára maa boin, egana guccí faijja ókkole de asé elaj gorí faribólla. Ibá niki hár uggúa koume de asé elaj gorí faribó hoói de asé. Aijja Turkir president Recep Tayyip Erdoganor hókumotor torfóttu de asé hóboror modé pec goijjé de híyano zana giyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Cúkuriya, yián de asé Turkir report.